IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indauluan ni Congressman Angelo Marcos Barba ti prangipaay ti 25 a crossbred female buffaloes karagiti beneficiaryo iti Kasaka Sustainable Livelihood Program Association iti Barangay San Marcelino, Dingras, Ilocos Norte. Iti kada baka ket agatad daytoy ti 80,000 pesos ken isuma total ket agarup 2 milyon na pesos babaen ti GAA 2026 Carabao Herd Build Up Project babaen ti Philippine Carabao Center. Dagiti 25 a beneficiaryo ket nakaawat ti 500,000 pesos akas livelihood assistance babaen ti suportar ni Congressman Barba. Kalpasan na ket nagtultuloy daytoy a programa para kadagiti nakukurapay a residente ken dagitoy a miyembro ket kinumpleto dati organic agriculture and situ training babaen ti SM Foundation ken active market babaen ti SM weekend market. Gagam ti programa ang maikan ti pagbiyagan ng rural families babae ti sustainable agriculture ken enterprise development kabayatan ti panagpaduras ti Dingras akas Hub for Buffalo Based Livelihoods Initiative. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.